N'iki kibazo abatari bake bariko barasohora kandi gifise ishingiro rikomeye cyane, ati tutaravye neza irihonyabwoko rirashobora kuzosubira kuba. Hari abavuze ati rishobora gusubira gukorwa n'abarikoze cyangwa rigakorwa n'abarikorewe. Iki kibazo rero nibaza ko twese kituraba, kiraturaba, kuko imbere y'uko leta kumbure ifata ingingo, imbere y'uko novuga ati Nations Unies icivuze, umwe wese abanza araba ahantu: jewe ndiko ndakora iki, wewe uriko urakora iki, kugira ngo twamire tuzitirire imbere y'uko ayo mategeko asohoka. Wewe uriko urakora iki hajya mu muryango iwawe, iwanje ndiko ndakora iki? Ubwo turafata umwanya by'ukuri wo kwigisha abana bacu gukunda ubuzima, wo kwigisha abana bacu kumenya ibyagiye biradukomeretsa, kugira ngo baze barazibukira ntibaze kubyisukamo. Ubwo nidusanga hajya mu miryango natwe tuguma tudomeka: wewe wigisha iki umwana wawe, jewe nigisha iki umwana wanje? Burya gukinga kwa mbere guhera mu muryango, guhera mu muryango. Indero dutanga mu bana bacu, uko tubahanura, uko tubereka ikibi n'icyiza, niko bigenda birabafasha gukura bafise icyo banka, gukura bafise n'icyo batinya. Abanyisirayeli, sigarutse cyane muri Bibiliya, mugabo Abanyisirayeli kubera baragiye barahungira kwa Farawoni, barahabonera amahano atari make, bamara igihe kitari gito, hama baragira Imana, baragarukanwa, basubizwa mu isi y'iwabo. Bamaze guhunguka, bagarutse, baciye batanga itegeko, bavuga bati uko imbyaro, uko inzaruka zizogenda zirakurikirana, dutegerezwa kuza turabahereza bamenye, tubiganire ibyo twabayemo kugira ngo ntibize bisubire kubashyikira. Umwana wese w'Umunyisirayeli azoza arategerezwa kwigishwa ibyo twabayemo kugira ngo ntituze dusubire kubibamo. Kahise rero kagenda karahererekana. Igishaka kutusha n'igiki kurenza ko uruhu rw'amazi ukamenya nta cyabaye. Gupfukera ibintu bituma bibandanya binuka, hanyuma mu nyuma hagize gatonya imbarutso igaca isubira kubishyira ahabona, bigaca bisubira kuba bibi kurusha. Iyo rero turiko turatunganya ibiganiro nk'ibi, kuba ari ukugira ngo uronke ako kanya ko guserura ikiri ku mutima, kandi uko tugiserura niko natwe tugenda turabohoka. Mugabo kandi natwe kuba ari ukugira ngo tubatume mugende hajya muherereye, mubiyagira abana mu miryango, mubibayagira atari kubahamagarira kwihora, mugabo ari kubahamagarira kubaka akazoza kazira amacakubiri, kubahamagarira kubaka akazoza karimo kubahiriza agateka ka zina muntu, kubahamagarira kubaka akazoza karimo kubaha kiremwa muntu n'ivyiwe. Kubera yuko iyo umuntu yize kubaha uwundi, akiga kubaha n'ivyiwiwe, n'izi njyane zose ziza ziraduka hirya no hino zohagaraye.